Ngenye imini ithi inkosi, thiwa inkosi ekuphakameni yabiza inkosi inyanga yezulu yayibiza yambiza athi mntanami hamba ulanda ingubo yakho nqoba ingubo yakho emhlophe. Le ngubo ifakile ingubo yokunqoba kusiyona ingubo yokubukisa. Kube sethembiso. Uyazi ukuthi mawulapho ukuthi ubheka ungena behlela uba uzokhonza uShembe. UShembe ufuna inhliziyo yakho akafuni wena ongenze behlelo wakho, ufuna inhliziyo yakho. Uthi ungafaka umqhele obizayo, umqhele wengo, umqhele wempala noma uShembe ngafuna ufuna umqhele, ufuna wena uShembe nenhliziyo yakho. UShembe akakufuni ukuthi wena unodumo ngani emhlabeni, ufuna nenhliziyo yakho. Kuthiwa ikhonze ezulu, kwakwathi ebizile inkosi nyanga yezulu, yafika nengubo yakhe, wathi nengubo yakhe, uyoza lapha. Kuthiwa Kuthiwa yathi inkosi umqalo ndlela igqoka mntanami lengubo igqoka mntanami. Kuthiwa yayigqoka inkosi inyanga yezulu ingubo. Kuthiwa uBhombela wayesembeka isandla wayesethi mntanami wena ungumkhuzi wezulu. Into ethi izulu maduma uphuma ulikhulu. Kunjalo kwenzekile phakathi.